Bonclust, Borcyn, twmffat. Mae geiriau yn ardderchog. Wi'n mynd i weid y gair Cymraeg a ti Okay. fod dyfalu beth yw e'n Saesneg, so guess o beth yw e'n Saesneg. Borcyn. Na. Stripping. Na. Wel, naked. Oh. So ni wedi cael borcyn yn borcyn, beth wedi sponcen? O'n i ddim yn gwybod hwn. Playing squash yn it? OMG! Beth wedys i dechrau'r rhaglen hon? Hi fydd yn dysgu fi yn diwedd. Lapswchan. Soup. Mae'n swnio fel swp yn diwedd. Yes, Snogging, kissing. Oh, snogging. Beth yw bwgan brain? Bwgan brain. Yeah, Brain ydi... Brain yw crow, crows. Bwgan is like a ysbryd. Beth? Scarecrow. Na ni, yeah, dig mas o ddig. Smootho. Iron. Yeah, ycha fi. Acha fi. Disgusting. Yeah, Bonclust. Bonclust? Yeah. Caid y geig draw fanna, neu gei di Bonclust. Thump you. Well, a smack across the head. Oh, well, close. A clip around the ear yn flin to fi, not a smack around the head. Okay. Yn y Gymraeg, mae geiriau yn ffantastig. Llawn mynegi and Llawn expression. yeah. Twmffat. Twmffat. O'n i ddim yn gwybod beth oedd hwn, chwaith. Funnel. Ydy, ffynel yw twmffat. Fi angen ffynel i olw gwyn mas yr oergell, please. Na i just allwys e mewn glug mewn i gwyd yr un i ti ac un i fi.